perfformiad cyntaf o'ch darn fuddugol chi ar faes y Steddfod, pa mor falch ydych chi o allu dangos y gwaith i'r cyhoedd o'r tro cyntaf mewn ffordd? O, dwi'n falch iawn ac dwi'n mynd aml yn cael cyfle i glywed yng nghyfansoddiadau fy hun. Dwi wedi sgwennu pethau unigol ar gyfer clarinet, dwi'n chwarae nhw fy hun, ond mae'n treat go iawn i wedi clywed y cerddorion a maen nhw'n ardderchog wedyn yn chwarae'r gwaith. Achos fel clarinetydd, mae'n siŵr bod cyfansoddi rhywbeth llinynol yn her chwanegol ydy. Mi oedd yn her, dwi wedi chwarae lot o weithiau efo llinynau, ond eto pan mae'n dod i sgwennu ar gyfer llinynau, yndi mae'n her, yna lot o farcio cwestiwn ynglyn â, ydy hwn yn gweddi ar gyfer llinynau, ond dwi'n meddwl bod y rhan fwyaf nhw wedi gweithio. Nath chi gyflwyno 3 darn o'r gyfer y gystadleuaeth, be ydych chi'n meddwl na sefyll allan ar gyfer hon? Ai hon oedd yr un oeddech chi'n meddwl oedd y cryfel o'r ffordd? Wel, o'n i'n gwybod o gen i 2 darn ac o'n i'n teimlo bod nhw yn eitha cry. Oedd y trydydd darn, o'n i'n gwybod pan o'n i'n gyrraedd fewn mewn ffordd, oedd yna 3 darn gwahanol o fewn y trydydd darn yna, nes i drio cyfyngu nhw i ffitio yn i'r 7 munud. Ond mewn gwirionedd, o'n i'n gwybod beth i ddisgwyl ac o'n i eisiau sioc pan ydyn nhw'n ddeitha fi bod wedi ennill mewn gwirionedd. A be ydych cynlluniau nesaf chi o ran cyfansoddi? Ydych chi eisiau gwneud mwy o hyn? Swn i'n licio gwneud mwy o hyn. Dwi'n meddwl bysa fo'n neis bod fi'n arbrofi'r opsiynau o ran astudiaeth bellach neu o leia ystyried yr opsiynau. Oherwydd dwi'n meddwl bysa mwy o fforddiant yn beth andros dda i fi gael. Gweithio fwy ar y darnau ydych chi wedi gyflwyno barod lle ta pethau eraill wahanol? Ella dipyn o'r ddau. Dwi'n meddwl bysa fo'n neis cael y cyfle i weithio efo cerddorion ar y darn, fatha bod ni wir yn mynd i fewn i'r manylion bach hyd yn oed. Ond eto ella cyfansoddi mwy pwy o wir.